Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT dan banyak memuji Allah SWT yang telah memberikan kepada kita banyak kenikmatan dan juga anugerah. Tak lupa salawat dan salam senantiasa kita mintakan untuk Nabi kita Muhammad SAW, keluarga beliau, para sahabat beliau, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik sampai akhir zaman. Para ikhwah dan juga para akhwat, pemirsa HSI TV dan juga peserta muhadharah kali ini, sebelum kita masuk pada acara inti, maka izinkan saya untuk membacakan beberapa peraturan dan juga adab yang hendaknya dan seharusnya kita jaga selama kita mengikuti acara ini. Yang pertama, diharapkan bagi para peserta sekalian untuk bisa mencatat apa yang disampaikan oleh Syekh. Kemudian yang kedua, kita harapkan sekali dan dimohon sekali, jangan kita nyambi dalam mengikuti acara ini. Ya, apalagi sampai buka yang lain misalnya. Kita fokuskan untuk mendengarkan apa yang disampaikan oleh Syekh. Ya, jadi kalau bisa tempat untuk mendengarkan tertutup dan tidak diganggu yang lain, maka tentunya ini lebih diutamakan. Yang jelas keinginan kita adalah ingin mengambil banyak faedah dari Syekh hafizahullah ta'ala. Kemudian juga mematikan suara, terutama yang mengikuti acara ini lewat Zoom. Kemudian untuk pertanyaan, ya silahkan dicatat. Jadi kalau ketika mendengar kemudian terbetik ingin bertanya sesuatu, dicatat biar tidak lupa. Insyaallah nanti di akhir acara kita akan membuka sesi tanya jawab. Kemudian untuk waktu muhadharah, maka waktu muhadharahnya adalah 1 jam, dari jam 10 sampai jam 11 insyaallah muhadharah beserta terjemahannya. Kemudian setengah jam dari jam 11 sampai jam 11.30 insyaallah adalah sesi tanya jawab. Bagi yang ingin bertanya kepada Syekh secara langsung dengan bahasa Arab, masyaallah, alhamdulillah, kita persilahkan dia untuk bertanya secara langsung. Dan kalau ingin bertanya dengan bahasa Indonesia, ya nanti kita catat terlebih dahulu, baru kita terjemahkan untuk dijawab oleh Syekh. Kemudian ikhwan dan juga akhwat, ini secara umum saja untuk menjaga adabnya. Yang akhwat terutama dilarang untuk menampakkan video. Ini larangan keras. Adapun ikhwan, maka silakan kalau memang ingin menampakkan video, maka tidak masalah, tapi tetap menjaga, ya, jangan sampai ada yang lewat di belakangnya dan ternyata terlihat sesuatu yang tidak pantas. Kemudian kalau misalnya nanti ada kesempatan, insyaallah nanti akan ada pertanyaan berhadiah. Ya, pertanyaan berhadiah berkaitan dengan materi. Mungkin 1 pertanyaan untuk ikhwan dan 1 pertanyaan untuk akhwat, dan yang menjawab dan benar jawabannya, maka insyaallah di sana ada hadiah yang menarik dari HSI. Dan untuk yang berhasil menjawab, nanti silahkan japri ke akun HSI TV. Kemudian bagi yang ingin mendapatkan syahadah atau sertifikat mengikuti acara ini, maka nanti bisa langsung menghubungi ke akun HSI TV. Baik, alhamdulillah, insyaallah sebentar lagi akan kita mulai tepat pukul 10, dan Syekh Dr. Abdul Karim bin Isa Ar-Ruhaili sudah bersama kita di Zoom. Oh ya, sebelum kita menyapa beliau, maka
saya terlebih dahulu sampaikan kepada para peserta sekalian tentang biografi singkat beliau. Jadi Syekh dan pemateri kita kali ini, beliau adalah seorang dosen dan juga pengajar di Universitas Islam Madinah, dan bidang beliau adalah di bidang akidah. Ya, di bidang beliau adalah bidang akidah, dan sekedar pengetahuan, beliau ketika belajar itu satu angkatan dengan Dr. Ali Musri hafizallahu ta'ala. Dan untuk saat ini, selain sebagai dosen di Universitas Islam Madinah, beliau termasuk anggota Lajnah Qabul wa Tasjil, yaitu anggota panitia penerimaan dan juga pendaftaran bagi mahasiswa baru di Universitas Islam Madinah. Dan beliau banyak melakukan perjalanan ke beberapa negara untuk mengadakan daurah dan juga untuk urusan muadalah, yaitu penyetaraan ijazah-ijazah ma'had pesantren-pesantren yang ada di berbagai negara supaya bisa diakui di Universitas Islam Madinah. Dan sudah sering sekali dan mungkin sulit untuk menghitungnya beliau datang ke Indonesia, dan sudah mengadakan banyak daurah di Indonesia. Di pesantren Bukhari di Solo juga pernah beberapa kali, kemudian di pesantren kita, di pondok pesantren Riyadhus Shalihin di Pandeglang juga beliau mengadakan daurah bersama para masyayikh yang lain. Kegiatan beliau yang lain di sana adalah sebagai khatib, yaitu sebagai khatib Jumat di Masjid Jami' Hamra Al-Asad. Ini sebuah daerah dekat kota Madinah. Beliau sebagai khatib di sana. Itu sekilas dari kegiatan dakwah beliau. Tentunya kesibukan beliau yang utama adalah mengajar di Universitas Islam Madinah. Baik, alhamdulillah kita sudah masuk waktunya untuk bersama-sama mendengar faedah dari beliau. Dan sebelum kita mulai, maka terlebih dahulu kita sapa beliau. Assalamualaikum Syekhana. كيف حالكم يا شيخ؟ حياك الله يا شيخ. ما شاء الله. كيف دكتور راي؟ الحمد لله. كيف أنتم يا شيخ؟ كيف المدينة يا شيخنا؟ بخير الحمد لله. كيف حالكم أنتم يا أهل إندونيسيا؟ الحمد لله. الله يحفظكم جميعا يا شيخنا. اللهم آمين. حياكم. ما شاء الله. نشتاق إليكم والمشايخ. ونحن كذلك والله ونحن كذلك. بارك الله فيك شيخنا. الآن تفضل يا شيخنا ببدء. نعم، بإلقاء المحاضرة. طيب. تفضل مشكورا مأجورا شيخنا. الحمد لله رب العالمين. قبل أن أبدأ هذه المحاضرة أشكر الدكتور راي جرافيكا وكذلك الإخوان في معهد رياض الصالحين، وعلى رأسهم أخي وصاحبي فضيلة الشيخ فخر الدين، وأشكر كذلك الذين شاركوا معنا في هذا اللقاء، وأسأل الله عز وجل أن يجمعنا تحت مستقر رحمته، وأن يغفر لنا وأن يتجاوز عن سيئاتنا إنه سميع مجيب. أما بعد، فإن المحاضرة تتعلق يا إخوان بهذه الأيام وما فيها من الفضائل وما فيها من الأجور العظيمة. فإن الله جل وعلا حث عباده على المسارعة في الخيرات، فقال الله جل وعلا: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. وقال الله جل وعلا: أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. إخواني، اتقوا الله تعالى واعلموا أن تقوى الله أفضل زاد للمؤمن في هذه الدنيا
كما قال ربنا جل وعلا: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. إخواني، إن من فضل الله ومنته ونعمته على خلقه أن هيأ لهم المواسم العظيمة وميدانا للمتنافسين ومغنما للخير والعمل الصالح. أيام العشر من ذي الحجة هي فقد جاءت الأخبار بفضلها وتعظيم أجرها وبمنزلتها بين سائر الأيام. نعم الدكتور راي. Dan syukran kepada beberapa pihak, ya, kepada moderator pada kesempatan kali ini. Kemudian juga kepada ikhwah yang mereka bertugas dan mengajar di pesantren Riyadhus Shalihin yang ada di Pandeglang, dan tentunya yang telah memimpin mereka selama ini beliau adalah Ustadz Fakhruddin hafizahullah ta'ala. Kemudian juga setiap pihak yang mereka berperan serta di dalam terlaksananya muhadarah kali ini. Kemudian beliau mendoakan semoga Allah SWT memberikan ampunan kepada kita semua dan memberikan rahmatnya untuk kita semuanya. Kemudian beliau menyebutkan bahwasanya muhadarah kali ini dan kajian kali ini adalah berkaitan dengan hari-hari yang sangat mulia dan berkaitan dengan keutamaan hari-hari tersebut, di mana Allah SWT di dalam Al-Quran telah mendorong kita semuanya untuk bersegera kepada ampunan Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kata Allah. Dan hendaklah kalian bersegera untuk mendapatkan ampunan dari Rabb kalian. Dan Allah mengatakan, ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Mereka adalah orang-orang yang bersegera kepada kebaikan dan mereka adalah orang yang terdahulu. Berarti ayat ini menunjukkan kepada kita, ya, mendorong Allah SWT di dalam ayat ini supaya kita berlomba dan bersegera di dalam melakukan berbagai kebaikan. Kemudian beliau mengatakan, bertakwalah kepada Allah wahai para saudaraku, dan ketahuilah bahwasanya takwa kepada Allah Azza wa Jalla ini adalah bekal seorang mukmin di dunia ini. Sebagaimana firman Allah, wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Dan hendaklah kalian berbekal untuk menuju akhirat, karena sesungguhnya sebaik-baik bekal untuk menuju ke sana adalah ketakwaan. Kemudian beliau menyebutkan sesungguhnya termasuk karunia dan anugerah yang besar dari Allah SWT untuk kita semua. Allah SWT menyediakan bagi kita musim-musim kebaikan, hari-hari yang mulia, zaman yang mulia, zaman yang berbarakah. Supaya apa? Beliau mengatakan supaya ini menjadi lahan bagi orang-orang yang taat kepada Allah SWT, menjadi medan, menjadi ladang bagi kita untuk saling berlomba satu dengan yang lain, menjadi kesempatan bagi kita untuk menambah kebaikan dan juga amal soleh. Nah, termasuk di antara musim yang paling agung, yang paling mulia adalah 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah. Maka dia adalah, ya, hari yang paling mulia di sisi Allah dan yang paling banyak pahalanya. Dan di sana telah datang dalil-dalil yang menunjukkan tentang keutamaan 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah ini. Nah, Syekh, من نظر في الكتاب والسنة وجد أن هذه الأيام لها فضائل عجيبة، وقد جمعت شيئا منها من كتاب الله عز وجل ومن سنة النبي صلى الله عليه وسلم ومن أقوال سلف الأمة من الصحابة ومن التابعين إلى خيار هذه الأمة. وأرجو من الإخوان أن يكتبوا هذه الفضائل، فإنك ستجد بعض الألفاظ ربما أول مرة سمعت هذه الألفاظ،
وينبغي نشر هذا العلم لأنه مستمد من الكتاب ومن السنة. فمن فضائلها ما يلي: أولا أن الله اختارها واصطفاها على سائر الأيام. قال الله جل وعلا: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. اصطفى الله جل وعلا من الملائكة جبريل، واصطفى من البشر محمد صلى الله عليه وسلم، واصطفى من هذه الأيام أيام السنة هذه الأيام العشر. نعم. Kita melihat Al-Quran dan juga Sunnah, maka kita akan mendapatkan faedah-faedah dan keutamaan yang sangat menakjubkan dari 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah. Dan aku, kata beliau, telah mengumpulkan dalil-dalil dari Al-Quran dan juga Sunnah, dan juga ucapan para salaf dari kalangan sahabat dan juga para tabi'in yang menunjukkan tentang keutamaan 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah ini. Dan beliau berharap ya kita menulis satu persatu dari keutamaan-keutamaan tadi, karena mungkin di sana ada lafaz-lafaz, ada sesuatu yang mungkin baru pertama kali kita mendengarnya. Kemudian beliau mengatakan yang kita kehendaki, yang seharusnya bisa disebarkan apa yang akan beliau sampaikan ini, karena ini adalah termasuk bagian dari menyebarkan ilmu. Beliau menyebutkan di antara keutamaan 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah, bahwasanya Allah SWT telah memilihnya di antara sekian banyak hari, ya hari yang kurang lebih 300 hari dalam satu tahun, maka Allah SWT memilih hari-hari ini. Dan Allah SWT sebagaimana dalam Al-Quran, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, dan Allah SWT, Rabb kalian, dialah yang menciptakan apa yang dia kehendaki dan dialah yang memilih. Itu di antaranya adalah memilih mana hari-hari yang terbaik. Dan Allah SWT memilih di antara para malaikat siapa yang paling baik di antara mereka? Jibril. Dan di antara manusia dipilih yang paling baik di antara mereka adalah Nabi Muhammad SAW. Nah, untuk hari, maka di antara hari yang Allah pilih, yang Allah utamakan adalah 10 hari yang sekarang ini kita sedang berada di dalamnya. Naam Syekhna. ثانيا أن الله تعالى أقسم بها. قال الله جل وعلا: والفجر وليال عشر. قال ابن عباس ومجاهد وعكرمة وغيرهم من السلف والخلف: إن الليالي العشر التي أقسم الله بها هي ليالي العشر الأول من ذي الحجة. وقال الله جل وعلا: ويذكر اسم الله في أيام معلومات. قال ابن عباس رضي الله عنهما: والأيام المعلومات أيام العشر. نعم. Antara keutamaan 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah ini, para ikhwah dan juga para akhwat, bahwasanya Allah SWT bersumpah dengan 10 hari ini. Dan sumpah Allah SWT terhadap 10 hari ini menunjukkan tentang keutamaannya. Allah mengatakan wal fajri walayalin ashr, demi waktu fajar dan 10 hari atau 10 malam. Berkata Ibnu Abbas, Mujahid, Ikrimah dan selain mereka, dan mereka adalah para salaf kita dan juga para khalaf, mereka mengatakan innal layali, yang sesungguhnya malam-malam yang 10 yang Allah SWT bersumpah dengannya di dalam ayat ini adalah layali al-ashri al-awwal, adalah 10 hari atau 10 malam, 10 hari yang pertama dari bulan Dzulhijjah. Ternyata inilah yang dipahami oleh Ibnu Abbas, Mujahid dan juga yang lain. Kemudian Allah SWT mengatakan dalam ayat yang lain, wa yadhkuru smallah fi ayyamin ma'lumat, dan mereka mengingat nama Allah, mengingat Allah pada hari-hari yang maklum, yaitu hari-hari yang diketahui.
Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma mengatakan bahwasanya ini masuk dengan hari-hari yang diketahui ini adalah 10 hari yang pertama, yaitu 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah. Nah, masyaallah. ثالثا من فضائلها أنها أحب الأيام عند الله، لا إله إلا الله، أنها أحب الأيام عند الله. جاء في الصحيح عن ابن عباس رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال: ما العمل في أيام أفضل منها في هذه؟ قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله. قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا، استثنى النبي عليه الصلاة والسلام، إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. رواه الإمام البخاري. قال الإمام ابن بطال رحمه الله: هذه اللفظة يحتمل أمرين: ألا يرجع بشيء من ماله وإن رجع هو، أو ألا يرجع هو ولا ماله بأن يستشهد في سبيل الله عز وجل. أما غيرها فإن هذه الأيام أفضل الأيام، وأنتم تعرفون فضل الجهاد في سبيل الله، ولكن هذه الأيام أفضل من الجهاد في سبيل الله إلا ما استثناه النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. علما بأن في آخر محاضرة يكون هناك سؤال أو سؤالان موجهان للإخوة والأخوات يا شيخ، ويكون هناك هدية من قبل اللجنة. طيب. جزاك الله خير. Kemudian yang ketiga, kata Syekh, termasuk di antara keutamaan hari-hari ini, bahwasanya hari-hari ini, yaitu 10 hari yang pertama di awal bulan Dzulhijjah ini, adalah yang paling dicintai oleh Allah. Jadi hari-hari yang banyak ini, yang paling dicintai oleh Allah adalah hari-hari yang sedang kita lalui ini. Datang di dalam hadis yang sahih dari Abdullah bin Abbas, yaitu di dalam Sahih Bukhari, bahwasanya Nabi SAW mengatakan, mal amalu fi ayyamin afdalu minha fi hadhihi. Qalu walal jihad, qala walal jihad illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi falam yarji' bi syai'. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari. Kata Nabi SAW, tidak ada di sana amalan ya yang lebih baik daripada amalan yang dilakukan di hari-hari ini. Ini beliau berbicara tentang 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah. Mereka mengatakan walal jihad. Apakah termasuk jihad? Yaitu kalau dibandingkan, ya, karena mereka tahu tentang keutamaan jihad. Apakah kalau diutamakan antara keutamaan jihad dengan amalan yang dilakukan di hari-hari ini, tetap lebih afdal amalan yang dilakukan di hari-hari ini? Beliau mengatakan walal jihad, termasuk di antaranya jihad. Jadi amalan yang dilakukan di hari ini adalah amalan yang sangat dicintai oleh Allah dan lebih besar pahalanya. Kecuali, beliau mengecualikan seorang yang keluar dari rumahnya ya dengan jiwanya dan juga dengan hartanya, kemudian dia tidak membawa sesuatu apapun. Kemudian di sini beliau menukil ucapan Ibnu Battal, di mana beliau ketika menjelaskan hadis ini, lafadz ini yaitu tidak kembali dengan sesuatu apapun, ini ada 2 makna. Ada 2 makna. Makna yang pertama, tidak pulang dengan hartanya sama sekali. Meskipun dia pulang, artinya jiwa dia masih dia masih hidup, tapi dia tidak pulang dengan membawa hartanya. Ini makna yang pertama. Kemudian makna yang kedua, sama sekali tidak membawa sesuatu apapun. Hartanya habis dan dia meninggal dunia, artinya dia mendapatkan syahadah fi sabilillah. Nah, رابعا، وأرجو أن يتأمل المرء في هذه الأحاديث وفي هذه الألفاظ التي ذكرت في فضل هذه الأيام. فمن فضائلها أنها أيام
لا أفضل ولا أكمل ولا أطيب ولا أزكى ولا أرجى عند الله من العمل فيها. وكل هذه الألفاظ وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وقد جاء في الحديث الصحيح عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من عمل أزكى عند الله عز وجل ولا أعظم أجرا من خير يعمله في عشر الأضحى. قيل: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله عز وجل إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من عمل أزكى عند الله عز وجل ولا أعظم منزلة، لا إله إلا الله، ولا أعظم منزلة من خير عمل في العشر من الأضحى. وفي رواية عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما من عمل أرجى عند الله عز وجل ولا أعظم منزلة من خير عمل به في العشر من الأضحى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من عمل أزكى ولا أطيب عند الله عز وجل من عمل يعمل في هذه الأيام، أيام العشر. فانظروا إلى هذه الألفاظ التي وردت عن النبي عليه الصلاة والسلام في فضل هذه الأيام. لا بد أن نقف عندها، لا بد أن نقف عندها، ولا بد أن تقع هذه الألفاظ في قلوبنا، فنعمل ونجد ونجتهد لأن ننال الخير في هذه الأيام. نعم. Kata Syekh, di antara keutamaan 10 hari yang pertama ini, di sana tidak ada hari yang lebih afdal. Kalau yang ketiga tadi, hari yang paling dicintai oleh Allah. Maka yang keempat, di sana tidak ada hari yang lebih afdal, yang lebih sempurna, yang lebih baik, yang lebih banyak pahalanya, yang lebih kita harapkan amalan kita diterima daripada hari-hari. Jadi tadi ada kata lebih afdal, lebih sempurna, lebih baik, lebih banyak pahalanya, lebih diharapkan diterima amalannya. Lafaz-lafaz ini ternyata ada di dalam hadis-hadis Nabi SAW. Ini beliau mengumpulkan beberapa lafaz tersebut di dalam sebuah hadis yang sahih dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma. Beliau Nabi SAW mengatakan, ma min amalin azka indallah wala a'zama ajran min khairin ya'maluhu fi ashri adha. Di sini lafadznya, tidak ada amalan yang lebih banyak pahalanya di sisi Allah. Ya, azka itu artinya adalah lebih banyak pahalanya. Wala a'zama ajran, dan tidak lebih banyak ganjarannya daripada sebuah kebaikan yang diamalkan pada 10 hari yang pertama ini. Itu lafaz yang pertama. Di sana ada lafaz yang lain, ma min amalin azka indallah azza wajal wala a'zama manzilah min khairin umila fil ashri min al-adha. Tidak ada di sana amalan yang lebih banyak pahalanya di sisi Allah dan lebih besar kedudukannya daripada sebuah kebaikan yang dilakukan di hari-hari. Dalam riwayat yang lain beliau mengatakan, ma min amalin arja indallah. Tidak ada amalan yang lebih diharapkan di sisi Allah, yaitu kita harapkan diterima dan kita harapkan besar pahalanya di sisi Allah daripada hari-hari ini. Kemudian dalam riwayat yang lain, ma min amalin azka wala atyaba indallah. Tidak ada amalan yang lebih besar pahalanya dan lebih baik di sisi Allah. Maka ini menunjukkan tentang bahwasanya hadis-hadis tadi mengumpulkan untuk kita keutamaan 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah ini. Sehingga kata beliau, hendaklah antum memperhatikan
dan merenungkan lafaz-lafaz ini. Jadi dia lebih afdal atau paling afdal dan paling banyak pahalanya dan paling kita berharap diterima amalan kita di hari-hari tersebut. Kita berhenti sebentar, kita merenung sebentar untuk memperhatikan keutamaan yang besar yang Allah berikan pada 10 hari yang pertama ini. Sehingga semuanya itu masuk ke dalam hati-hati kita. Kemudian akhirnya kita bersemangat dan kita berijtihad bersungguh-sungguh untuk beramal soleh di 10 hari yang mulia ini. Nah, خامسا من فضائلها أنها أفضل أيام الدنيا بلا منازع لها، لا إله إلا الله. ثم تجد من الناس من يفرط فيها ويتكاسل عن العمل فيها، وسيندم هذا الرجل أو المرأة، الكل سيندم إن فرطنا في هذه الأيام. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام الدنيا أيام العشر. والله ينبغي لنا أن نقف عند هذه اللفظة. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: أفضل أيام الدنيا أيام العشر. ثم نفرط فيها ونتكاسل وننشغل بالجوالات وننشغل بالفيسبوك والتويتر وغيرها من المشغلات. النبي عليه الصلاة والسلام يقول هنا: أفضل أيام الدنيا أيام العشر. ما هي؟ 10 ذي الحجة. فسرها النبي عليه الصلاة والسلام. قال الصحابة له: ولا مثلهن في سبيل الله؟ قال النبي عليه الصلاة والسلام: ولا مثلهن في سبيل الله. ثم استثنى النبي عليه الصلاة والسلام: إلا رجل عفر وجهه ماذا؟ في التراب، أي أنه يقتل في سبيل الله عز وجل فيتعفر وجهه في التراب. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: أيام 10 ذي الحجة أفضل من أيام 10 من رمضان، والليالي 10 الأواخر من رمضان أفضل من ليالي 10 ذي الحجة. وهذا هو القول الذي ذهب إليه كثير من الناس من العلماء، أن نهار 10 ذي الحجة أفضل من نهار رمضان، وليل رمضان في 10 الأواخر أفضل من ليل 10 من 10 ذي الحجة. وبعض أهل العلم قال: بل أفضل أيام الدنيا هي أيام 10 في الليل والنهار. قال ابن حجر رحمه الله: والذي يظهر في سبب التفضيل، هو الآن سيتكلم ابن حجر رحمه الله، قال: والذي يظهر أن السبب في امتياز 10 ذي الحجة لمكان اجتماع أمهات العبادة فيه. ما هي أمهات العبادة؟ قال: الصلاة والصيام والصدقة والحج، ولا يتأتى ذلك في غيره من الشهور. في رمضان لا يكون هذا الحج، وإنما في أيام 10. وكان سعيد بن جبير رحمه الله إذا دخل أيام 10 اجتهد اجتهادا شديدا حتى ما يكاد يقدر عليه. فلا بد أن نجتهد، ولا بد أن يكون لنا العمل في الأذكار وفي غيرها، وفي قراءة القرآن والصدقة والصيام والصلاة، وفي بر الوالدين، وفي الإحسان إلى الناس، وفي المعاملة الحسنة، وفي الكلمة الحسنة، وفي نشر الدعوة إلى الله جل وعلا. لا بد أن نجتهد في ذلك. نعم. Yang kelima dan keutamaan yang kelima, bahwasanya hari-hari ini adalah hari-hari dunia yang paling afdal. Hari-hari dunia yang paling utama adalah hari-hari yang sedang kita lalui ini, yaitu 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah. Bila munazi', ya, tidak ada yang menentang yang demikian. Kemudian saya mengingatkan, meskipun ini adalah hari-hari yang paling mulia di sisi Allah,
Tapi kita mendapatkan banyak manusia dan banyak kaum muslimin yang mereka menyia-nyiakan 10 hari yang pertama ini. Bahkan mereka bermalas-malasan ya di hari-hari seperti ini. Dan banyak di antara mereka yang tidak mengetahui keutamaannya, bahkan menghabiskan waktunya di dalam perkara yang tidak bermanfaat, seperti menyibukkan diri dengan HP-nya, membuka sesuatu yang tidak ada faedahnya, bahkan yang memudarati dia. Banyak membuka Facebook, Twitter, dan media-media sosial yang lain, menyanyiakan hari-hari yang mulia ini. Kemudian beliau menyebutkan hadis dari Nabi SAW yang menunjukkan tentang keutamaan yang satu ini, yaitu bahwasanya dia adalah hari-hari dunia yang paling afdal. Nabi mengatakan, afdalu ayyamid dunya, sebaik-baik hari yang ada di dunia ini adalah ayyamul ashar, adalah 10 hari. Jadi kita ini sedang berada di hari yang paling mulia dari hari-hari dunia. Kemudian beliau menafsirkan, mengatakan Ashru Dzulhijjah, yaitu hari-hari yang 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah. Kemudian ditanya beliau oleh sebagian sahabat, wala mithluhunna fi sabilillah, apakah ada yang semisal dengan hari-hari ini? Beliau mengatakan, la mithluhunna fisabilillah, tidak ada yang sebanding dan sama dengan hari-hari ini, kecuali seseorang yang mengotori wajahnya dengan tanah. Apa maksud mengotori wajahnya dengan tanah? Maksudnya adalah dia terbunuh, yaitu terbunuh berjihad fisabilillah, kemudian kotor wajahnya ini dengan tanah ketika dia terjatuh, ya, terjatuh ketika dia terbunuh, kemudian terjatuh ke tanah dan kotor wajahnya ini dengan tanah. Ini yang dimaksud. Kemudian beliau mendatangkan ucapan Syekhul Islam yang menunjukkan tentang keutamaan hari-hari ini. Syekhul Islam mengatakan hari-hari yang 10 pertama di bulan Dzulhijjah ini lebih afdal daripada hari-hari 10 hari yang terakhir di bulan Ramadan. Ya, 10 hari yaitu hari siangnya, ya 10 siang di bulan Dzulhijjah itu lebih afdal daripada siang di 10 siang yang terakhir di bulan Ramadan. Adapun malam atau 10 malam yang terakhir di bulan Ramadan, adapun malamnya, maka yang lebih afdal adalah 10 malamnya, lailan wa naharan, di 10 hari yang menyebutkan di sini apa rahasia sehingga hari-hari ini adalah diistimewakannya 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah ini adalah karena di dalamnya berkumpul ummahatul ibadah. Induk-induknya ibadah itu terkumpul pada 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah. Ini nukilan yang istimewa dari Syekh. Ia menukil dari ucapan Ibnu Hajar tentang sebab diutamakannya 10 hari yang pertama, yaitu karena induk-induk ibadah itu berkumpul di hari-hari ini. Contohnya misalnya sholat, kemudian puasa, kemudian sedekah, kemudian haji, yang itu tidak ada di selainnya. Contoh seperti haji misalnya, yang ada ya hanya di bulan Dzulhijjah aja. Di bulan Ramadan tidak ada ibadah haji. Tapi yang namanya puasa di bulan Ramadan ada, di bulan Dzulhijjah juga ada. Sholat juga demikian, sedekah juga demikian. Adapun haji maka tidak ada di bulan Ramadan, yang ada hanya di bulan Dzulhijjah. Kemudian beliau mengatakan, wa kana Sa'id bin Jubair, dahulu Sa'id bin Jubair seorang salaf, apabila beliau memasuki 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah ini, beliau bersungguh-sungguh. Berarti ini menunjukkan bahwasanya Sa'id bin Jubair kualitas dan juga kuantitas dari ibadahnya, sehingga hampir para akhwat sekalian untuk mengisi hari ini dengan zikir, dengan membaca Al-Quran, dengan berpuasa, dengan sholat, atau الله جل وعلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، وكذلك التكبير في هذه الأيام. وعندما يذهب إلى المسجد أو يذهب إلى البيت أو تكون الزوجة في البيت أو البنت في البيت، فإنها تكثر من التسبيح
والتهليل لله جل وعلا، وكذلك قراءة القرآن. والله عز وجل يقول: ويذكر اسم الله في أيام معلومات. قال ابن عباس رحمه الله: والأيام المعلومات أيام العشر. وقال الله جل وعلا: واذكروا الله في أيام معدودات. قال ابن حيان رحمه الله: أجمع المفسرون على أن الأيام المعدودات أيام التشريق، يعني التكبير أيام التشريق بعد الصلوات المكتوبة: الله أكبر الله أكبر. وقال الله عز وجل: ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن. لا إله إلا الله. هذا النبي عليه الصلاة والسلام يقول: ولا أحب إليهن العمل فيهن. قال: انظر، ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من أيام العشر. ثم قال النبي عليه الصلاة والسلام: فأكثروا فيهن من التسبيح والتحميد والتكبير والتهليل. قال البخاري رحمه الله: وكان ابن عمر وأبو هريرة يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. لكن لا بد أن نقف، لأن التكبير هنا ليس جماعيا، وإنما يكبر كل واحد بمفرده وبدون تلحين كما يفعل من بعض الناس، فلا يلحن في الذكر ولا في التلبية، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعل ذلك، وإنما يكون التكبير اعتياديا، ونحن أمرنا باتباع النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله جل وعلا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. وصفة التكبير: الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. والتكبير هنا مطلق ومقيد، فالمطلق يكون في جميع أوقات العشر في الليل والنهار، والمقيد هو الذي يكون بعد الصلوات المكتوبة ويبدأ لغير الحاج من فجر يوم عرفة، وللحجاج من ظهر يوم النحر، ويستمر إلى صلاة العصر آخر أيام التشريق. والتكبير هنا يجهر به الرجال دون النساء، فلا بد أن نكثر ذكر الله جل وعلا في هذه الأيام من التسبيح ومن التحميد ومن التهليل ومن التكبير ومن قراءة القرآن ومن الاستغفار ومن غير ذلك. نعم. Utamaan hari-hari ini adalah kita diperintahkan untuk memperbanyak zikir di hari-hari ini, memperbanyak zikrullah, sebagaimana firman Allah Azza wa Jalla: wa yadhkuru ismallah fi ayyamin ma'lumat, dan supaya mereka mengingat Allah di hari-hari yang diketahui. Dan zikir di sini banyak ya variasinya, banyak macamnya. Ada tasbih, seorang mengatakan subhanallah, mengatakan alhamdulillah, mengatakan Allahu Akbar, mengatakan la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah. Maka di sana banyak jenis-jenis dan lafaz-lafaz takbir yang zikir yang disyariatkan. Beliau mengatakan, berkata Ibnu Abbas, yang dimaksud dengan hari-hari yang diketahui di sini adalah hari-hari yang 10, yaitu 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah ini. Dan juga firman Allah: "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat." Hendaklah kalian mengingat Allah pada hari-hari yang terhitung. Dan hari-hari yang terhitung di sini para mufassirun ijma' bahwasanya dimaksud adalah
hari-hari tasyrik. Dan yang dimaksud adalah bertakbir di hari-hari tasyrik setelah sholat 5 waktu, yaitu mengatakan Allahu Akbar. Kemudian Allah SWT mengatakan walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, dan supaya kalian mengagungkan Allah atas hidayah yang Allah berikan kepada kalian, supaya kalian bersyukur kepada Allah SWT. Itu ayat yang menunjukkan tentang disyariatkannya kita banyak berzikir di hari-hari ini. Adapun hadis, maka Nabi SAW mengatakan yang artinya tidak ada hari yang lebih agung di sisi Allah dan lebih dicintai di sisi Allah SWT daripada amalan yang dilakukan di hari-hari ini, yaitu 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah. Kemudian beliau mengatakan, maka hendaklah kalian memperbanyak, fa'akthiru, maka hendaklah kalian memperbanyak di hari-hari ini tasbih, yaitu mengatakan subhanallah, tahmid, mengatakan alhamdulillah, takbir, mengatakan Allahu Akbar, tahlil, mengatakan la ilaha illallah. Hadis ini diriwayatkan oleh setelahnya berkata Al-Imam Al-Bukhari, bahwasanya Ibnu Umar dan juga Abu Hurairah, beliau berdua dahulu keluar ke pasar di hari-hari ini, yaitu di 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah, yukabbiran, mereka bertakbir, kemudian manusia mengikuti takbir keduanya. Nah, kemudian beliau mengingatkan bahwasanya takbir yang dimaksud di sini para ikhwah dan juga para akhwat ini bukan jama'i, artinya bukan rame-rame dengan satu suara, dengan tidak boleh menyanyikan baik zikir maupun talbiyah. Bagian orang ada yang menyanyikan, maka ini tidak boleh dilakukan. Bagaimana? Takbirnya adalah biasa saja, tidak usah dinyanyikan. Dan beliau mengingatkan dengan keharusan kita untuk mengikuti Nabi, karena Allah mengatakan qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni, kalau kalian benar-benar cinta kepada Allah maka ikutilah aku. Maka dalam berzikir pun kita mengikuti Rasulullah SAW. Nah, bagaimana lafaz takbirnya? Mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar walillahil hamd. Ini yang dimaksud dengan takbir di hari-hari ini. Dan takbir ada yang mutlak, ada yang terikat. Takbir yang mutlak maksudnya adalah dilakukan di setiap waktu di 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah ini, di waktu siang maupun di waktu malam. Ini namanya takbir yang mutlak. Adapun yang muqayyad, yang terikat, maka yang dimaksud adalah takbir yang kita baca setelah sholat 5 waktu. Ya, setelah sholat 5 waktu, imam salam, kemudian kita membaca takbir. Ini namanya adalah takbir yang muqayyad, yaitu yang terikat dengan sholat. Nah, kapan kita mulai? Untuk selain jamaah haji, maka membaca zikir yang muqayyad ini, yaitu setiap selesai sholat 5 waktu, ini adalah dari fajar hari Arafah. Fajar hari Arafah yaitu subuh, ya, tanggal 9. Tanggal 9 untuk tahun ini hari Kamis, ya. Maka subuhnya, setelah sholat subuh kita udah disyariatkan untuk membaca zikir yang muqayyad ini, zikir yang terikat ini. Adapun untuk jamaah haji, maka dimulai pada zuhur tanggal 10, yaitu hari di mana disembelih hewan korban. Zuhurnya mereka mulai membaca zikir yang muqayyad ini. Kemudian ini terus dilakukan sampai asar pada hari yang terakhir di hari-hari tasyrik, yaitu tanggal 13 sampai asar. Adapun maghribnya di hari tersebut, maka tidak ada di sana takbir yang muqayyad. Kemudian beliau mengingatkan bahwasanya takbir ini untuk laki-laki maka disunahkan untuk dikeraskan, adapun wanita maka tidak dikeraskan. Maka para ikhwah sekalian, hendaklah kita dengan berdasarkan ayat dan juga hadis ini kita memperbanyak zikrullah azza wa jalla di hari-hari yang mulia ini. Naam, Syekh. سابعا ومن فضائلها أنه يستحب للمسلم وللمسلمة صيام هذه الأيام، لأن النبي صلى الله عليه وسلم حث على العمل الصالح فيها، والصيام من أفضل الأعمال الصالحة. فقد جاء عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم
أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصوم يوم عاشوراء 9 من ذي الحجة و3 أيام من الشهر. صحح هذا الحديث الإمام الألباني. وكان ابن عمر ومجاهد وكثير من السلف يصومون هذه الأيام، والآن ولله الحمد كثير من المسلمين يصومون هذه الأيام. قال الإمام النووي رحمه الله: فليس في صوم هذه 9 كراهة، بل هي مستحبة استحبابا شديدا، لا سيما 9 منها وهو يوم عرفة. وقال ابن رجب رحمه الله: دل حديث ابن عباس على مضاعفة جميع الأعمال الصالحة في العشر من غير استثناء شيء منها، كالصيام والقيام والذكر وقراءة القرآن والصدقة وغير ذلك. فعلينا أن نستغل هذه الأيام بالصيام ونجد ونجتهد، وإنما هي أيام معلومات قليلة ستذهب وسيندم المفرط فيما بعد. نعم. Disunnahkan dan dianjurkan bagi seorang muslim dan juga muslimah di hari-hari ini untuk berpuasa. Itu berpuasa pada 9 hari yang pertama, karena tanggal 10 diharamkan untuk berpuasa. Karena Nabi SAW secara umum beliau mendorong kita untuk beramal soleh di hari-hari ini, ya seperti dalam hadis yang telah berlalu. Dan puasa ini termasuk amal soleh yang afdal, dan telah datang dari sebagian istri Nabi SAW. Mereka menceritakan bahwasanya dahulu Nabi SAW berpuasa pada tanggal 10 Muharram, ya. Kemudian 9 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah dan 3 hari setiap bulannya. Ini diceritakan oleh sebagian istri Nabi SAW. Menceritakan bahwasanya di antara puasa yang beliau lakukan adalah melakukan puasa pada 9 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah. Hadis ini disahihkan oleh Syekh Al-Albani rahimahullah. Dan Abdullah bin Umar, anak dari Umar bin Khattab, beliau berpuasa pada 9 hari yang pertama. Demikian pula Mujahid dan para salaf dan juga para ulama. Berkata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah bahwasanya tidaklah berpuasa di hari-hari ini, yaitu 9 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah ini adalah suatu yang makruh, bukan perkara yang makruh. Bahkan berpuasa di dalamnya adalah termasuk yang sangat-sangat dianjurkan, yang sangat-sangat dianjurkan, siyama khususnya pada tanggal 9, yaitu puasa di hari Arafah. Kemudian beliau menukil ucapan Ibnu Rajab rahimahullah, hadis Ibnu Abbas ini menunjukkan tentang dilipat gandakannya seluruh amal soleh pada 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah min ghairi istithna, tanpa dikecualikan. Ya, karena di situ disebutkan amal soleh dan tanpa dikecualikan, seperti puasa, kemudian sholat malam, kemudian berzikir, membaca Al-Quran, sedekah dan lain-lain. Sehingga kata Syekh, hendaklah kita memperbanyak berpuasa di hari-hari ini, dan hari-hari ini adalah hari-hari yang sebentar, ikhwah. Ini adalah hari-hari yang maklumat, yang ma'dudat, yang hanya bisa dihitung dengan jari, sebentar saja. Kita akan menyesal nanti kalau kita tidak menggunakan hari-hari ini dengan kebaikan. Nah, ثامنا ومن فضائلها أنه يسن صوم يوم عرفة لغير الحاج، لما جاء في الحديث الصحيح عند الإمام مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. وهذا من فضائل هذه الأمة، لأن أعمارها قليلا لكن أعطيت أجورا كثيرة.
ويستحب أيضا في يوم عرفة الإكثار من الدعاء، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. فربنا جل وعلا سميع الدعاء، فلا بد أن نلتجئ إليه وندعوه، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، أمن يجيب المضطر إذا دعاه وإذا سالك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. لذلك يستحب صيام هذا اليوم، وكذلك الإكثار من الدعاء في أيام العشر خاصة في هذا اليوم. نعم. Dan dianjurkan untuk berpuasa pada hari Arafah. Ini untuk selain jamaah haji. Ya, selain jamaah haji. Adapun jamaah haji maka mereka disunahkan untuk tidak berpuasa. Kenapa demikian? Karena di dalam Sahih Muslim Nabi SAW mengatakan, puasa di hari Arafah, aku berharap semoga Allah SWT menghapuskan dosa setahun yang telah lalu dan dosa setahun yang akan datang. Dan ini menunjukkan tentang bagaimana Allah SWT memberikan keutamaan dan karunia yang besar kepada umat ini, karena umur mereka sedikit dibandingkan dengan umat-umat terdahulu, tapi pahala yang Allah berikan kepada mereka adalah pahala yang besar. Satu hari mereka berpuasa di hari Arafah, dihapuskan dosanya yang setahun yang telah lalu dan setahun yang akan datang. Kemudian beliau mengatakan dianjurkan di hari Arafah untuk memperbanyak doa. Ya, di hari Arafah selain yaitu tanggal 9, selain berpuasa maka dianjurkan juga untuk memperbanyak berdoa. Karena Nabi SAW mengatakan khair doa yaumi Arafah. Sebaik-baik doa adalah doa yang dilakukan di hari Arafah. Dan sebaik-baik yang aku ucapkan dan juga para nabi sebelumku adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sehingga hendaklah kita memperbanyak doa di hari Arafah. Jadi kita berpuasa dan di waktu yang sama kita memperbanyak doa, dan Allah SWT dialah yang maha mendengar doa kita, dan Allah yang memerintahkan kita untuk berdoa. Allah mengatakan ud'uni astajib lakum. Hendaklah kalian berdoa kepadaku, niscaya aku akan mengabulkan doa kalian. Dan Allah mengatakan amman yujibul muttarra idza da'a. Siapakah yang mengabulkan doa orang yang sedang kesusahan apabila dia berdoa? Maka kita berpuasa di hari Arafah dan di hari tersebut kita memperbanyak doa. Nah, Masya. تاسعا ومن فضائلها أن الحج يكون في هذه الأيام، فيوم عرفة ويوم الحج الأكبر وهو يوم العيد يكون في 9 و10 من ذي الحجة. قال النبي صلى الله عليه وسلم من حج هذا البيت فلم يرفث، الرفث هنا الجماع، ولم يفسق وهو كل شيء حرام، رجع كما ولدته أمه. لا إله إلا الله. فاللهم إنا نسألك من فضلك العظيم في هذه الأيام. إخواني، إن إدراك العشر من ذي الحجة نعمة عظيمة من نعم الله عز وجل على عباده، لذا علينا أن نحرص عليها وأن نجد ونجتهد في ذلك. والمحروم من حرمه الله جل وعلا. فيا ويل من أدرك هذه الأيام، فيا ويل من أدرك هذه الأيام ثم لم يغتنمها، والويل لمن أمضاها في المعاصي والفجور. والله جل وعلا يقول حتى إذا جاء أحدهم الموت قال ربي ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا. انظر إلى هذه الآية، حتى إذا جاء أحدهم الموت
قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا، لم يقل أرجع إلى هذه الدنيا لأنال الخير، لأعمر البيت، لأتاجر، لا، لعلي أعمل صالحا. جاء الجواب قال لعلي أعمل صالحا فيما تركت. لا إله إلا الله. تركت قيام الليل، تركت الصلوات الخمس، تركت الصيام، تركت الصلاة، تركت الحج، تركت كذلك الزكاة، تركت التوحيد قبل ذلك، توحيد الله عز وجل، فعبدت غير الله عز وجل، دعوت غير الله عز وجل، رجوت غير الله عز وجل، خفت من غير الله عز وجل، توكلت على غير الله عز وجل، ذبحت لغير الله عز وجل، كلها سيندم. لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فالله الله في هذه الأيام، فعلينا الجد والاجتهاد والمثابرة والصبر والمصابرة، فإنها أيام قليلة، أيام معدودات، والله قليلة. الأسبوع القادم ستنتهي هذه الأيام، فعلينا أن نجد وأن ندعو وأن نرجو الله عز وجل وأن نخاف من الله جل وعلا. إذا ذهبت إلى السوق فإنني أذكر الله عز وجل وأنا في طريقي، أرجع أذكر الله عز وجل وأنا في طريقي، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أبدأ من اليوم أبدأ بقراءة القرآن، أجد وأجتهد في قراءة القرآن. الليل أحاول إذا كنت أقوم ساعة أزيدها بساعتين، إذا كنت أقوم بركعة أزيدها ب5 ب10 هذه الأيام، لكي أري الله عز وجل مني أنا، فلعل الله عز وجل يغفر لنا في هذه الأيام. أسأل الله جل وعلا الذي جمعنا في هذا المكان أو في هذا اللقاء أن يجمعنا تحت مستقر رحمته، وأن يغفر لنا وأن يتجاوز عن سيئاتنا. وإنني أشكر القائمين على هذه الندوة، وعلى رأسهم أخي فضيلة الدكتور رايج رفيقة، وكذلك القائمين على هذه الندوة في معهد رياض الصالحين، فأسأل الله عز وجل لهم الأجر. وقبل أن أختم هذا، أرجو ممن يستمع هذه المحاضرة أن يسجلها وأن يرسلها لعوام الناس وأن يبذل في نشرها، فإن كل شخص قد عمل فلك أجره، لك أجره في ذلك، وستأتي يوم القيامة أجور كثيرة لك وأنت لا تدري، وإنما ذلك كان من سعيك في الخير. هذا وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad. Keutamaan yang ke-9, para ikhwan dan juga para akhwat sekalian, di antara keutamaan 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah ini, bahwasanya ibadah haji yang merupakan rukun Islam ini terjadi di hari-hari yang mulia ini, hari Arafah dan juga hari Haji Akbar. Dua-duanya terjadi di 10 hari yang pertama. Dan Haji Akbar ini adalah hari Aid, yaitu hari raya. Sehingga tanggal 9 ini adalah hari Arafah, dan tanggal 10 di bulan Dzulhijjah maka ini adalah hari haji yang akbar. Rasulullah SAW mengatakan, barang siapa yang berhaji kemudian dia tidak melakukan rafath, yaitu tidak berjima, dan dia tidak melakukan kefasikan, kemaksiatan dan seluruh yang diharamkan oleh Allah, maka dia akan keluar dari dosanya seperti ketika dia dilahirkan oleh ibunya. Ini adalah keutamaan orang yang berhaji, ya, dan hajinya adalah haji yang mabrur, tidak melakukan rafath dan juga tidak melakukan kefasikan. Maka ini tentunya adalah keutamaan yang besar yang Allah SWT berikan, dan kita memohon kepada Allah SWT semoga Allah SWT memberikan karunia-Nya yang besar kepada kita. Kemudian beliau menjelaskan, maka para ikhwah dan juga para akhwat, orang yang diharamkan itu siapa? Orang yang rugi itu siapa? Orang yang rugi adalah orang yang diharamkan oleh Allah untuk mendapatkan kemuliaan dan juga kebaikan di hari-hari ini.
maka wail, kata beliau, celaka bagi orang yang mendapatkan 10 hari ini, sudah diberikan umur oleh Allah, diberikan usia oleh Allah, diberikan kesempatan untuk bisa mendapatkan hari-hari ini, kemudian dia tidak gunakan untuk kebaikan. Celaka bagi orang yang mendapatkan hari-hari ini kemudian dia gunakan hari-hari ini untuk melakukan kemaksiatan sebagaimana di hari-hari yang lain. Ya, maka beliau menyebutkan sebuah ayat yang patut menjadi pecut bagi kita semua untuk bersungguh-sungguh dan beramal soleh di hari-hari, yaitu firman Allah Azza wa Jalla yang artinya, sehingga apabila salah satu di antara kalian datang maut kepadanya, apa yang dia katakan? Qala rabbirji'un, wahai Rabbku, kembalikan aku. Itu kembalikan aku ke dunia. Ini angan-angan dia. Apa yang dia inginkan? La'alli a'malu salihan fima taraktu. Ya, semoga aku bisa beramal soleh, kembali ke dunia, beramal soleh di dalam apa yang aku tinggalkan. Lihat bagaimana angan-angan dia. Dia tidak berangan-angan untuk berbisnis, dia tidak ingin berangan-angan untuk membuka proyek yang baru, tapi dia berangan-angan untuk beramal soleh. Dan sekarang kita alhamdulillah masih diberikan kehidupan oleh Allah Azza wa Jalla. Fima taraktu, di dalam apa yang aku tinggalkan. Itu aku dulu meninggalkan, ya, tidak membaca Al-Quran, aku tidak melakukan sholat malam, aku tidak berpuasa. Ya, dia berkeinginan seandainya dia kembali ke dunia untuk melakukan berbagai amal soleh. Tapi apakah itu bermanfaat? Allah mengatakan, kalla, tidak sekali-kali, tidak mungkin dia akan kembali lagi ke dunia. Innaha kalimatun huwa qailuha, itu adalah kalimat yang diucapkan oleh dia. Wa mi waraihim barzakhun, ya, dan setelah dia itu ada barzakh, ada pembatas ila yaumi yub'atsun, sampai hari di mana mereka akan dibangkitkan oleh Allah Azza wa Jalla. Ini adalah hari untuk beramal. Kehidupan kita adalah kehidupan untuk memperbanyak amal soleh. Maka kita perbanyak kualitas dan juga kuantitas. Kalau sebelumnya kita sudah sholat malam mungkin 1 rakaat, tambah di hari-hari ini. Kalau sebelumnya kita sudah membaca Al-Quran, maka bersungguh-sungguhlah dan tambah lagi kualitas dan juga kuantitasnya. Semoga Allah SWT ya menjadikan kita dan mengumpulkan kita di dalam rahmatnya, dan semoga Allah SWT mengampuni dosa kita semua. Kemudian di antara yang beliau sebutkan tadi, ya, ketika beliau menafsirkan firman Allah, fima taraktu, apa yang aku tinggalkan, termasuk di antaranya meninggalkan tauhid, ikhwan. Meninggalkan tauhid, karena tauhid adalah termasuk amal saleh. Dia tidak bertawakal kepada Allah, dia tidak mengisahkan Allah di dalam masalah dzabah, di dalam masalah penyembelihan, di dalam masalah nazar, dalam masalah istighatsah. Orang-orang yang musyrikin mereka pun akan menyesali. Kemudian beliau kembali menasihati, marilah kita di hari-hari ini kita bersabar. Hari-harinya cuma sebentar saja. Minggu depan, usbu'ul qadim sudah tidak ada dan sudah selesai. Ya, sehingga kita bersungguh-sungguh dan bersabar dan musabarah. Ya, kalau memang sudah tidak sabar, disabarkan lagi. Ya, berdoa kepada Allah, takut kepada Allah di setiap tempat. Sampai ketika kita pergi ke pasar, ya, ke tempat belanjaan, ke suk, kita berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, ketika kita di rumah juga demikian. Di setiap keadaan, di semua tempat kita memperbanyak zikrullah Azza wa Jalla. Kemudian beliau juga mengingatkan dan berharap bahwasanya kita mau menyebarkan apa yang sudah beliau sampaikan pada kesempatan kali ini, dan beliau mengingatkan bahwasanya di dalam menyebarkan ilmu ini ada ajar, ada pahala yang besar. Pahala yang besar bagi orang yang menyebarkan ilmu yang mungkin ketika dia tersebar antum mendapatkan pahala, antum tidak merasa. Karena ketika antum menyebarkan, orang lain juga menyebarkan, antum tidak merasa bahwasanya antum sudah mendapatkan pahalanya. Kemudian beliau juga tidak lupa mengucapkan jazakumullah khairan dan juga syukran kepada nadwah, ya, kepada lajnah, ya, kepada panitia yang telah berusaha sebaik mungkin untuk mengadakan acara ini, dan seluruh
serta seluruh pihak yang mereka punya peran serta dalam terselenggaranya acara ini. Demikian yang bisa kita sampaikan dari terjemahan muhadarah dari Syekh Dr. Abdul Karim bin Isa Ar-Ruhaili hafizahullah taala. Kita ucapkan kepada beliau jazakumullah khairan. Kemudian Syekhana la'allana naftah qabla an nasma' al-as'ilah minhum sanuwajjih su'alain, su'al li ikhwan wa su'alun wahid lil akhwat ya Syekhana. طيب نعم فنرجو منكم سؤالين هذين يا طيب. شيخ. السؤال الأول، ذكرنا عدة فضائل لهذه الأيام العشر، اذكر فضيلة واحدة. طيب. اذكر فضيلة واحدة. Nah, oh ya. Baik para ikhwah, sebelum kita mendengar pertanyaan dari antum, ini ada pertanyaan berhadiah. Pertanyaan yang pertama untuk ikhwah ya, untuk ikhwan dulu, dan jawaban dari Zoom ya, di chatnya, atau bisa langsung. Ini ada pertanyaan berhadiah, jawabannya langsung ke kita. Ya. Baik, untuk ikhwah, yang pertama sebutkan satu saja keutamaan dari 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah. Baik, fadhal. Bismillah. Ya. Siapa namanya? يوجه إلي سيف المعرفة Ustaz. Syekhul Ma'arif. Baik. Bil Arabiyah wala bil Indonesia? أي أفضل Ustaz. تفضل بالعربية أفضل. نعم تفضل. بارك الله فيكم يا شيخنا وجزاكم الله خيرا. استفدنا كثيرا من هذه الندوة وأحاول أن أجيب سؤالك ما شاء الله من فضائلها أن الله اختارها هذه الأيام. قال تعالى وربك يخلق ما يشاء ويختار. ما شاء الله. وربك يخلق ما يشاء ويختار. يختار الملائكة جبريل ملائكة ونبي مصطفى صلى الله عليه وسلم رسوله وهذه الأيام أفضل الأيام. الله أعلم. ما شاء الله. كيف شيخنا؟ الإجابة صحيحة. ما شاء الله. بارك الله فيك. سؤال آخر للأخوات يا شيخنا. طيب السؤال الآخر للأخوات، اذكر التكبير المطلق والمقيد. ما هو التكبير المطلق وما هو التكبير المقيد؟ ما شاء الله. طيب. Soal untuk para akhwat sekalian. Ini mungkin lebih susah daripada yang pertama tadi ya. Dan nggak harus pakai bahasa Arab, bisa pakai bahasa Indonesia. Pertanyaan dari Syekh, apa yang dimaksud dengan takbir yang mutlak dan takbir yang muqayyad? Secara singkat saja, apa maksudnya? Ya, silakan. Ya, silakan. Dari siapa? Bismillah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, jazakumullah khairan ya syekhona wa ustadzana. Bil Indonesia la ba'sa Ustaz? Baik, la ba's bil Indonesia. لا بأس. Baik. Dari siapa? Apa? Dari Divya Ustaz. Divya. Naam. Ya, baik. Inilah kalau takbir yang mutlak itu takbir yang dilakukan tidak terikat dengan waktu. Ya. Dan itu dilakukan ketika sudah masuk awal Zulhijjah. Ya. Adapun takbir muqayyad dilakukan dia itu terikat dengan waktu, yaitu setelah sholat fardu, dan dilakukan setelah mulai sholat subuh hari Arafah. Wallahu a'lam. Hari Arafah untuk siapa? Untuk jamaah haji atau untuk selain haji? Kalau yang hari Arafah itu untuk selain jamaah haji. Selain Adapun jamaah haji. untuk yang kalau yang untuk jamaah haji itu setelah zuhur tanggal 10 Ustaz. Barakallahu fiik. طيب الإجابة شيخنا تقول الأخت أن المطلق أي لا يقيد بالوقت. أحسنت. لا يقيد بالوقت ويبدأ هذا التكبير من
من بداية ذي الحجة. نعم. وأما المقيد فهو مقيد بالأوقات أي بعد الصلوات المكتوبة. لغير الحاج يبدأ من فجر يوم عرفة، وأما للحاج فيبدأ ظهر يوم النحر. أحسنت، الإجابة صحيحة. الحمد لله. Jazakallah khairan ya Syekhana. Untuk yang menjawab tadi ya, baik yang ikhwan maupun yang akhwat, silahkan menghubungi akun HSI TV untuk insyaallah mendapatkan hadiah yang menarik dari HSI. Baik, kita buka waktu dan kesempatan untuk bertanya langsung kepada Syekh Hafizahullah Ta'ala, dan Syekh memberi waktu sampai jam 11:30 insyaallah ya, karena nanti jam 12 beliau ada acara. Baik, silakan siapa yang ingin bertanya. Kita berikan kesempatan untuk mungkin 3 penanya terlebih dahulu ya. Ya, baik ikhwan maupun akhwat, atau kita berikan kesempatan dulu untuk ikhwan dulu. Silakan. Ikhwan. Ya. Baik, saya pilih di sini Khalid Ahmad. Khalid Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Jelaskan mengenai puasa tanggal 1 sampai tanggal 9. Ya. Yang kalau tidak salah disebutkan dalam hadis riwayat Abu Daud. Ya. Dan kemudian saya membaca ada hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah menyebutkan bahwa aku tidak pernah melihat Rasulullah SAW berpuasa pada 10 hari bulan Zulhijjah sama sekali. Itu diriwayatkan oleh hadis riwayat Muslim nomor 1176. Nah, ini mohon penjelasan Ustaz. Jazakumullah. طيب شيخنا الأخ خالد أحمد يسأل عن مشروعية صيام 9 من ذي الحجة. قد ذكر أو ذكرنا أن في الحديث الذي رواه أبو داود كما تفضلتم بذكره في المحاضرة هناك يشرع فيه صيام 9 من ذي الحجة، والأخ السائل وقف على الحديث، يعني حديث عائشة رضي الله تعالى عنها، وفيه أن عائشة رضي الله تعالى عنها ما رأت النبي صلى الله عليه وسلم صام في هذه العشر. قال الأخنا السائل يقول بأنه هذا الحديث رواه مسلم وذكر رقم الحديث، فكأن السائل يقول إن كيف الجمع بين الحديثين. بارك الله فيكم شيخنا. طيب، الجمع هنا أولا أن نقول أن أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام لا تتعارض مع بعضها. فهنا لما ذكر أهل العلم هذا الحديث في صحيح مسلم حديث عائشة، قالوا بأن عائشة لم ترى النبي صلى الله عليه وسلم في أنه صام 9 من ذي الحجة، لأن النبي عليه الصلاة والسلام عنده 9 نساء، والذي رأت الصيام وروت الصيام هي أم سلمة، وعائشة رضي الله عنها لم تعلم بذلك، فما علمت بأن النبي عليه الصلاة والسلام أنه صام 9، ولذلك نفت هذا عن النبي عليه الصلاة والسلام على حسب ما جاءها من العلم. وإلا جاء الحديث الصحيح الذي رواه أبو داود أن أم سلمة أثبتت أن النبي عليه الصلاة والسلام صام ذلك. فنقول بذلك بأن النبي عليه الصلاة والسلام 9 نساء، فيوم عائشة قد مر عليها ولم ترى النبي عليه الصلاة والسلام ذلك اليوم أنه صائم. ما شاء الله. هذا الذي جمعه أهل العلم في ذلك. Barakallahu fiik Syekh. Jawaban dari Syekh Hafizahullah Ta'ala bahwasanya pertama yang harus kita yakini bahwa di antara hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini tidak mungkin saling bertentangan satu dengan yang lain. Kemudian yang kedua, bagaimana cara menjamaknya? Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau menceritakan kepada kita sesuai dengan ilmunya. Artinya beliau tidak melihat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berpuasa pada 10 hari tadi, dan ini tidak menafikan. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau memiliki 9 istri. Dia memiliki 9 istri. Sebagian istri Nabi melihat beliau berpuasa pada
9 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah, seperti misalnya Ummu Salamah. Adapun Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau tidak mengetahui yang demikian. Jadi ketika Nabi SAW itu di rumah Aisyah, ini sudah berlalu. Kemudian masuk 9 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah, beliau berada di rumah-rumah yang lain, bukan rumah Aisyah radhiyallahu taala anha. Jadi itu adalah jamak dan juga mengumpulkan di antara hadis-hadis sebagaimana yang dilakukan oleh para ahlul ilm. Barakallahu fikum. Kita mendengar dari penanya yang kedua, mungkin dari akhwat. Ya. Di sini sudah ada Ummul Mukminin. Ummul Mukminin. Ya, silakan. Bismillah, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Ana izin bertanya. Ya. Bagaimana dengan wanita yang sedang ada uzur seperti sedang haid, kemudian tidak bisa ikut berpuasa di hari awal bulan Dzulhijjah? Apakah harus menggantinya di hari-hari lain karena saking besarnya keutamaannya? Ya. Dan bagaimana jika melakukan dosa di hari ini, apakah akan dilipat gandakan? Syukran, jazakumullahu khairan. Barakallahu fiik. Soal من أخت كريمة. سؤال الأول يا شيخ، ماذا تفعل الحائض في هذه الأيام وهي لا تستطيع الصيام مع غيرها من المسلمين والمسلمات، وهل مثلها يعني تقضي هذه الأيام تقضي صيام هذه الأيام في أيام أخر؟ وكذلك السؤال الثاني، هل الإثم يضاعف كذلك في هذه الأيام؟ بارك الله فيكم يا شيخ. طيب، بالنسبة للسؤال الأول، فإن الله عز وجل نوع في العبادات، وبما أن نية المرأة ونية المرأة الآن الصيام، فإنه يكتب لها على حسب نيتها. وهذا ما يتعلق بالحائض فإنما هو حكم شرعي كتب على بنات بني آدم، فعليها أن تكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وعليها أن تكثر من قراءة القرآن بحائل، وعليها أن تكثر كذلك من التسبيح والتهليل والتحميد، وعليها كذلك أن تكثر من عمل الخير، وعليها كذلك أن تنصح الأخوات والأبناء والنساء لعمل الخير. هذا فيما يتعلق بالسؤال الأول. أما السؤال الثاني، في جمهور أهل العلم جمهور أهل العلم ما استحبوا أن هذه الأيام أنها تقضى بعد نهايتها في وقتها، فإذا انتهت هذه الأيام لا تقضى ثاني مرة، وإنما القضاء فقط لشهر رمضان. ولذلك 6 من شوال إذا انتهت ما تقضى، وكذلك 10 من ذي الحجة ما تقضى، وكذلك يوم عاشوراء ما يقضى، لأنها الوقت محدد له والزمان محدد في ذلك، إلا ما جاء في فرض رمضان فإنه هنا يقضى، والله تعالى أعلم. السؤال الثاني بالنسبة للإثم، هل يضاعف؟ الإثم قال بعض أهل العلم أنه يضاعف في ذلك، كما أن الحسنة تضاعف، فالإثم يضاعف في هذه الأيام الفاضلة، وكذلك الحسنة تضاعف، وكذلك الإثم يضاعف في البلد الحرام، والحسنة تضاعف في البلد الحرام، وكذلك الإثم يضاعف في رمضان، والحسنة تضاعف في رمضان، كما ذكر ذلك أهل العلم. Nah, baik, jawaban dari Syekh untuk pertanyaan yang pertama, bagaimana dan apa yang dilakukan oleh seorang wanita muslimah yang haid di hari-hari ini? Beliau mengatakan bahwasanya alhamdulillah ya, yang namanya ibadah ini bermacam-macam, bervariasi. Dan seseorang apabila dia memiliki niat, ya, kesungguhan di dalam niatnya dan memiliki keinginan yang besar untuk melakukan ibadah tadi, ternyata ada penghalang, maka dia ditulis pahala. Alhamdulillah. Ya, ini adalah rahmat dari Allah SWT. Ya, ditulis pahalanya karena kita berniat untuk mengamalkan amal soleh tadi. Kemudian beliau mengingatkan juga bahwasanya perkara ini, yaitu haid, ini adalah suatu yang sudah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla, dan beliau
menyebutkan bahwasanya seorang muslimah di hari-hari ini bisa melakukan berbagai ibadah, di antaranya adalah qiraatul Quran, kita membaca Al-Quran dan tanpa kita menyentuh Al-Quran. Harus ada penghalang supaya kita tidak menyentuh Al-Quran dalam keadaan kita tidak suci. Kemudian yang kedua adalah zikir seperti tasbih, kemudian tahmid, kemudian seseorang mendidik anak-anaknya, kemudian dia memberikan nasihat kepada orang lain. Maka ini adalah termasuk berbagai amal soleh yang bisa dilakukan oleh seorang muslimah di hari-hari ini. Itu jawaban yang pertama. Kemudian yang kedua tentang masalah apakah diganti puasanya di hari-hari yang lain, beliau mengatakan jumhur ulama, mayoritas ulama mengatakan yang diganti itu hanya puasa yang wajib saja, puasa fardu yang kita lakukan di bulan Ramadan. Adapun yang lain seperti puasa di bulan Syawal dan juga puasa yang dilakukan pada 9 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah, maka ini tidak diganti. Kemudian tentang pertanyaan terakhir tentang masalah apakah dosa di hari-hari ini dilipat gandakan, saya mengatakan iya. Ya, ahlul ilm mengatakan sebagaimana pahala di hari-hari ini dilipat gandakan oleh Allah Azza wa Jalla, maka dosa juga demikian. Ini seperti orang yang melakukan amal soleh di tanah haram dilipat gandakan oleh Allah, dosanya juga demikian. Orang yang melakukan amal soleh di bulan Ramadan dilipat gandakan oleh Allah, dosanya juga demikian. Jadi melakukan kemaksiatan di hari-hari ini adalah suatu yang berbahaya sekali karena dilipat gandakan oleh Allah Azza wa Jalla, demikian yang disebutkan oleh ahlul ilm. Baik, kita kembali ke pertanyaan. Kita buka pertanyaan untuk satu orang ikhwah. Saudara Oka Wijaya. Oka Wijaya. Ya, silakan. Ya. Oka Wijaya. Belum kedengaran suaranya. Baik, mungkin ada masalah teknisnya. Ahmad Harari. Ahmad Harari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Ada pertanyaan Ustaz. Ya. Mengenai amalan hati, jika kita sudah berusaha untuk tidak lalai, namun qadarullah tetap jatuh dalam kelalaian, apakah ridho sambil berusaha untuk bertaubat itu adalah langkah yang tepat, dan apakah itu termasuk ibadah, Ustaz? Jazakallahu khairan. Ridho gimana? Ridho? Apakah ridho terhadap takdir Allah tersebut dan sambil senantiasa bertaubat itu adalah langkah yang benar, dan apakah maksudnya ridho terhadap kelalaian tadi? Ya, Ustaz. Maksudnya mengakui bahwasanya kelalaian tadi adalah takdir Allah, kemudian terus melakukan ibadah. Apakah ridho terhadap kelalaian tadi dan kita bertaubat pada Allah untuk tidak mengulanginya, itu adalah langkah yang tepat, Ustaz? Baik, cukup. Jazakallahu khairan. Syekh, soal min al-akh al-karim an a'malil qulub. Yani law hawala wahid wa yas'a alla yaghfal 'anillahi 'azza wa jalla, lakin ma'a dhalik waqa'a fil ghaflah aw waqa'a fil ma'siyah. طيب إذا كان هذا الغافل يعني يقول بعبارته أنه يرضى بهذا التقدير، يعني الله عز وجل قدره على هذه الغفلة، إذا رضي بهذه الغفلة أي اعترف أن هذه الغفلة مقدرة من عند الله عز وجل ويتوب إلى الله عز وجل ويستغفره، هل هذا شيء يعني يحمد عليه أو شيء طيب؟ بارك الله فيكم شيخنا. ما يتعلق بالغفلة وما يتعلق بالنسيان وما يتعلق بالتكاسل وما يتعلق بهذه، فإن الإنسان يحاول بقدر المستطاع أن يتجنب ذلك، ولذلك واذكر الله عز وجل، واذكر ربك إذا نسيت.
والإنسان ما سمي إنسانا إلا لنفسه فينسى، ولكن المحمود أنه يتوب إلى الله جل وعلا، وأنه يستغفر الله جل وعلا، وأنه يرجع إلى الله جل وعلا. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام يقول لولا أن تذنبون لا أتى الله عز وجل بقوم يذنبون فيستغفرون فيغفر الله لهم. وهذه من طبيعة البشر، أن الغفلة لابد، هذه من طبيعة البشر، ويغفل عن الأشياء، لكن لا تحمد هذه الغفلة عن ذكر الله عز وجل، وهو الابتعاد عن الذكر والابتعاد عن الصلاة والابتعاد، هذه هي التي ليست محمودة. وغيرها هذه طبيعة البشر، ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها، فاتقوا الله ما استطعتم في ذلك. نعم شيخ، كونه يقول يعني يرضى بهذا المقدر، يقصد هذه الغفلة، يعني يعتبر هذا من احتجاج بالقدر على المعصية يا شيخنا؟ لا هذا ليس احتجاج بقدر المعصية، ولم يعصي الله عز وجل، هذه الغفلة فوق طاقته، هذه من طبيعة البشر الغفلة. نعم شيخ. طيب, jawaban dari Syekh Hafizahullah Ta'ala bahwasanya seorang muslim dan juga muslimah ini berusaha untuk tidak bermalas-malasan di dalam beribadah kepada Allah SWT. Dia berusaha semaksimal mungkin untuk taat kepada Allah SWT dan menjauhi apa yang dinamakan dengan kelalaian. Ya, beliau menyebutkan bahwasanya lalai ini bukan kemaksiatan ya. Lalai dari zikrullah, dan Allah SWT mengatakan wadhkur rabbaka idza nasit, dan ingatlah Rabbmu ketika kamu lupa. Dan saya mengatakan bahwasanya namanya manusia demikian. Kelalaian, lupa itu adalah tabiat manusia. Nah, orang yang terpuji ketika lupa adalah orang yang mau kembali kepada Allah. Kalau kalian, itu sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan lau lam tudzni, taubat kepada Allah dan meminta ampun kepada Allah azza wajalla, dan melakukan perkara yang diharamkan, ini yang tidak terpuji. Dinamakan manusia, insan itu dari kata nisyan, yang artinya orang yang terpuji di antara yang sering lalai tadi adalah orang yang sering mengingat Allah azza wajalla. Ya. La'alla soal wahid ya Syekh, hatta na'dil bainal ikhwan wal akhwat ya Syekh. Ya, satu pertanyaan lagi untuk dari akhwat. Kita pilih di sini. Sofia. Ya. Sofia. Baik, yang lain? Rui ini Rui ijtahada. Akhwat atau ikhwan ini? Rui ijtahada. Assalamualaikum Ustaz. Baik, assalamualaikum warahmatullahi. Ya, silakan. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ya. Saya mau bertanya Ustaz. Ya. Kalau misalkan kita kan punya hutang puasa gitu, puasa qada. Iya. Nah, kita itu ingin berpuasa di 10 hari di bulan Dzulhijjah ini gitu, di 10 hari pertama. Yeah. Nah, itu apakah harus digabung niatnya atau kita dahulukan yang qada biar yang sunnahnya mengikut gitu? Iya. Ustaz. Baik. Barakallahu fiik. Al-ukht al-karimah sa'alat Syekhana an qada siyam Ramadan fi hadhihi al-ayyam ya Syekh. Qada siyam Ramadan fi hadhihi al-ayyam. Hal كيف ماذا نعمل؟ يعني هل نجمع بين نيتين أو ننوي صيام القضاء ويكون لنا أجر كذلك؟ نعم بارك الله فيكم. هذه المسألة اختلف فيها أهل العلم. نعم. هل يجمع بين القضاء والنافلة في ذلك؟ فمنهم من قال بأنه لا بأس بذلك، ومنهم من قال أنه لا يجمع في ذلك، وإنما يبدأ بالقضاء ثم يبدأ بالنفل. والله تعالى أعلم. Ya, Syekh di sini menyebutkan bahwasanya ini perkara yang berselisih para ulama kita tentang apakah di hari-hari ini kita menjamak dan boleh kita menjamak antara mengqadha puasa dengan puasa sunnah, atau kita mendahulukan yang qadha. Ini ada
khilaf di antara para ulama, dan Syekh menjawab sampai di situ tanpa beliau menguatkan mana di antara dua pendapat ini yang lebih kuat. Barakallahu fikum syekhana, walhamdulillah qad wasalna ila nihayati hadhihi al-muhadarah, wa alhamdulillah istafadna katsiran ya Syekh. Sa'ah wahidah wa nisf, lakin alhamdulillah fawaid wa katsira. ولعل الإخوة كذلك اشتاقوا إن شاء الله مرة أخرى يا شيخ إليكم وإلى محاضرتكم إن شاء الله. وأنا كذلك والله من أسعد الناس هذا اليوم أنني أولا التقيت بإخوتي من أندونيسيا، ولأندونيسيا لهم مكانة عندي، هم إخوة والله ليس فرق بيني وبيننهم في المحبة إن شاء الله. وإنني أحن إلى الذهاب إلى أندونيسيا، ولعل الله عز وجل أن يزيل هذه الغمة عن هذه الأمة. وإن شاء الله نلتقي في أندونيسيا ونقابل المشايخ والطلاب وجميع مدراء المعاهد، لهم مني كل التقدير والاحترام. ولا أنسى فضلك الدكتور عبد الله راي، لا أنسى فضلك الدكتور عبد الله راي في هذا اللقاء. فأسأل الله عز وجل أن يكتب لك الأجر وأن يجزيك خير الجزاء، وأن يجعل ما عملته اليوم في ميزان حسناتك، وأن يجعل كذلك العمل الصالح لكل من شاهد هذا اللقاء هذا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Barakallahu fiik. Syekh di akhir pertemuan ini beliau mengungkapkan kebahagiaan beliau dan kegembiraan beliau bisa bertemu dengan kita semuanya, dan beliau mengungkapkan kerinduan beliau untuk kembali ke melihat dan safar bepergian lagi ke Indonesia, dan beliau berdoa juga untuk kita semuanya, semoga Allah SWT menghilangkan wabah dan juga musibah yang sekarang sedang menimpa kita semuanya. Dan tidak lupa beliau juga mendoakan untuk kita semuanya, dan khususnya bagi ikhwah yang berperan di dalam terselenggaranya acara ini, dan baik para ikhwah dan juga para akhwat. Alhamdulillah, itulah muhadarah yang sangat bermanfaat dan sangat berfaedah, dan kita telah mendengar apa yang disampaikan oleh Syekh dan juga pesan beliau, ya kita bisa